Nasasaktan na naman ako. Hi, Clark Ken. Hi, Anton. Hi, Kench. Thank you po sa pag-join. Ba't nga umalis ka? Hi, Jerome. Hi, Jefferson. Hi, ID number. Guys, thank you po sa mga nag-join. Newbie lang ako dito, guys. Pang 4th day ko na. Pang 4th day ko na ngayon. Hi, Ghibli. Hi, Asif. Hi, di ako si Bogart. Guys, thank you Support nyo lang ako, guys. Pang 4th day ko ngayon. Hi, guys. Hi, Katanyag. Kaya nga, Kuya Kebs, pang 4th day ko pa naman ngayon. Newbie lang ako. Pang 4th day ko naman. Hi, Uno. Hi, Mr. Uno. Hi, Honesto. Hi, Cards. Hi, Frankie. Hi, Carmi. Hi, emoji. Hi, ka-prime, Mr. Ghibli. Ay, Ghibli ba? Ay, oh my God, ate pala kita, ate. Hi po. Hi, Sap. Ka-fam ko pala sila, guys. Hello po. Thank you po sa pag-join. Guys, newbie lang po ako. Pang 4th day ko pa po. Pang 4th day ko pa pala. Ngayon. Every night. Thank you so much, Kuya Asi. Hi, Jonathan. Hi, Rodney. Hi, Robert. Hi, Aiden. Robert, sinong Ann? Thank you so much po, Ate Ghibli. Oh my God, sinusupport ako ng fam ko. Pang 4th day ko, pang 4th day ko pa lang, ate. Robert, sino yun? Hindi ko kilala. Hi, Ahmad. Oh my God, dumating na si Kuya Chicks. Kuya Chicks, late kaya? Hindi ako naniniwala, it's me, Ensa. Walang tao sa likod. Thank you po. Thank you, Kuya Chicks. Sinuuto mo lang ako eh. Guys. Nandiyan pa ba si Kuya Jongs? Umalis na naman ata si Kuya Jongs eh. Hi, Jimmy. Hi, ID number. Guys, thank you po sa pag-join sa live ko. Ano ba yun? Hindi ko gets yun. It's me, Ems. Ano yung sinabi mo? Hi guys, thank you po sa mga nagjo-join. Hi ID number. Hi Romantico. Hi Calvin. Hi Calvin pala, Calvin. Hi Miss Queen. Hi Big Daddy. Hi Itachi. Hi Emperor. Hi ID number. Hi Milo. Thank you po sa mga nagjo-join guys. Kuya Chicks. Ano na? Late ka ngayon na? Kanina pa ako naka-live. Hindi, joke lang. Kala-live ko lang mga 5 minutes ago. Guys, hello po. Good evening sa inyo guys. Hi Onyx. Hi Jason. Hi, ano pangalan nito? Pierce ba? Clayford Pierce. Hi, ID number. Hi, Jess. See you soon po, Kuya Chicks. Pag may time.
Hi, Mister. Hi, Jose. Hi, Prince. Hi, GT. Thank you so much po sa pag-join. Hi, Shed. Hi, Ghosty. Hi, Opa. Thank you so much po sa pag-join. Hi, Abalo. Hi, Janelle. Hi, ID number. Guys, good evening po. Thank you so much po sa pag-join. Hi, Jomi. Kapam ko siya, Prime. Thank you so much po sa pag-join. Guys, newbie lang po ako dito. Pang 4th day ko pa lang. Hi, Kalag. Hi, Joselito. Andiyan ba si Kuya Jomi? Kuya Jomi. Hello po, Kuya Jomi. Good evening sa'yo, Kuya Jomi. Thank you so much po. Thank you so much, Kuya Ford. Kuya Jomi, follow kita. Wait lang. Saan ba? Thank you so much, Kuya Ford. Thank you so much po. Hi, Marcus. Thank you so much sa pag-join. Saan na si Kuya Jomi? Pinalo kita, Kuya Jomi. Na-follow back na kita. Thank you so much. Ay, sorry. Lalayo ba ako? Hindi ko kasi makita. Medyo maano yung mata ko. Hindi ko mabasa yung mga nag-join tsaka nagko-comment. Thank you so much, Kuya Chick, sa pag-share ng live. Number 1 supporter talaga kita. Nawala na si Kuya Jongse. Kuya Jomi, andyan ka pa ba kay Jomi? Hi, Kenshin. Kuya Jomi. Yes po, Kuya Ford. Follow back na kita. Thank you so much po. Ayan, diyan ka pa ba, Kuya Jomi? Matagal ka na ba sa Prime? May ka-Prime din tayo, kaya lang iba yung ano niya. Nandito, si Kuya Chicks. Ka-Prime din natin siya. Kaya lang iba yung emoji niya. Gano'ng katagal ka na dito, Kuya Jomi? Ay, 2 months pa lang. Pero nakakauta ka na, Kuya Jomi. Kuya Ford, nandiyan ka pa?